Witam Was serdecznie. Jestem ogromnie wdzięczna, że jesteście tutaj ze mną i chciałabym zacząć od czegoś bardzo prostego i regulującego. Proszę, napiszcie jednym słowem na czacie, jak się w tym momencie czujecie. Ale dosłownie jedno słowo, bez tłumaczenia. Bo czasami samo nazwanie już stanu obniża napięcie. Więc będę wdzięczna, jeżeli podzielicie się na czacie właśnie jednym słowem, jak się w tym momencie czujecie. Ok, każdy stan jest właściwy, więc nie ma dobrego ani złego stanu. Każdy jest właściwy. Dziękuję. I chciałabym, żeby to dzisiejsze nasze spotkanie nie było absolutnie żadnym wykładem, nie było też motywowaniem na siłę, tylko aby było spokojnym spotkaniem, w trakcie którego wspólnie zastanowimy się, dlaczego tak często czujemy napięcie, mimo że wszystko robimy dobrze. I że czasem właśnie to napięcie może być związane z naszymi decyzjami. Więc może tylko się przedstawię, bo może są tutaj osoby, które są po raz pierwszy. Więc mam na imię Joanna i wspieram ludzi w odkrywaniu wewnętrznej mocy, a także jestem jedynym polskojęzycznym coachem procesu Brain Game. I ja w swoim życiu bardzo dużo doświadczyłam napięcia, na początku pracując w korporacji przez wiele lat, a później w rozwoju osobistym. I zauważyłam wiele mechanizmów związanych właśnie z napięciem w naszym życiu i chciałabym się dzisiaj nimi z Wami podzielić, abyśmy mogli wspólnie na nie spojrzeć. Więc zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest napięcie. Bo napięcie może być odczuwane zarówno na poziomie fizycznym i pewnie też tego czasem doświadczacie. To może być jakiś ucisk, może być to jakiś dyskomfort, może być czasem nawet ból albo jakaś dolegliwość w ciele, ale także napięcie może być odczuwane na poziomie mentalnym. I wtedy jest odczuwane jako chaos w głowie, tysiące myśli, niekończący się wewnętrzny dialog, który często jest tak naprawdę takim wewnętrznym krytykiem, który cały czas właśnie coś nam dopowiada i w ogóle nigdy nie możemy tej głowy wyłączyć. Czy czegoś doświadczyliście takiego w swoim życiu? Bo ja, tak jak już wspomniałam wcześniej, doświadczyłam napięcia wielokrotnie w swoim życiu i nadal go doświadczam, bo to jest też naturalny proces życia. Natomiast mam dla Was, mam nadzieję, dobrą informację, że napięcie wcale nie musi być złym znakiem, gdyż napięcie jest sygnałem konfliktu. A co to znaczy konfliktu? To znaczy, że jakaś część mnie na przykład chce ruchu, a jakaś część mnie chce bezpieczeństwa. I tu pojawia się konflikt. I tutaj właśnie powstaje napięcie. Więc chciałabym, żebyście zapamiętali tą rzecz na pewno z tego spotkania, że napięcie to konflikt, a nie brak gotowości. I często ten konflikt i to napięcie może być wzmacniane i pogłębiane przez pewne przekonania czy mity, które są bardzo żywe w środowisku, no nie tylko rozwoju osobistego, ale ogólnie. I ja właśnie znalazłam kilka takich mitów, którymi chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić. I pierwszy mit, który przyszedł mi do głowy, myślę bardzo taki popularny, to jest to, że często możemy mieć takie wrażenie, że jeżeli doświadczamy lęku albo jakiejś wątpliwości przed jakąś decyzją albo ważną zmianą w naszym życiu, to oznacza to, że to nie jest dobry krok dla nas, albo że jeszcze nie jesteśmy gotowi, albo że to nie jest właściwy moment. Zdarzyło Wam się doświadczać właśnie strachu przed jakąś ważną decyzją bądź zmianą w Waszym życiu? I co się wtedy dzieje? Pojawia się w nas
intensywne napięcie i to napięcie można nazwać takim napięciem zamrożenia czy zatrzymania. To znaczy nasze ciało i nasz układ nerwowy próbuje nas zatrzymać w miejscu i mówi stop. Albo przynajmniej my tak odczytujemy ten komunikat. Natomiast czy strach na pewno zawsze chce nam powiedzieć stop? Czy na przykład nie jest tak, że czasem strach chce nam powiedzieć, że to jest coś nowego, że to jest coś nieznanego, do czego właśnie chcemy pójść. I wtedy właśnie ten strach się uruchamia. Bo na przykład w moim życiu taki paraliżujący strach pojawił się wielokrotnie i pamiętam go naprawdę z wielu sytuacji moich życiowych, natomiast szczególnie wspominam go mocno z okresu, kiedy chciałam odejść z etatu. I muszę się Wam przyznać, że do tej decyzji dojrzewałam naprawdę kilka ładnych lat. Czyli przez kilka lat już czułam, że to nie jest miejsce dla mnie, w którym byłam, że chcę wyjść z tego miejsca, chcę pracować dla siebie, na własnej działalności. Już przygotowywałam wszystko do tego wyjścia z etatu. Natomiast cały czas czułam wewnętrznie, że nie jestem gotowa, że to jeszcze nie jest ten moment, że jeszcze nie teraz, że jeszcze muszę czegoś nauczyć, że jeszcze muszę się lepiej przygotować. No więc ten właśnie strach mnie blokował i zatrzymywał mnie w miejscu, w którym naprawdę nie czułam się dobrze. Natomiast w pewnym momencie zaczęłam bardzo intensywnie medytować i były to medytacje takie czasem wielogodzinne, codziennie przez wiele dni i głównie wtedy medytowałam z medytacjami doktora Joe Dispenzy. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś. I właśnie w tych medytacjach dr Joe Dispenza często mówi zmiana albo wkrocz w nieznane. No i pamiętam, że pewnego dnia się obudziłam i nagle mnie oświeciło. Kurczę, ja cały czas tkwię w znanym. No i co? Wstałam, napisałam wypowiedzenie i poszłam z tym wypowiedzeniem do mojego szefa. No i dopiero po jakimś czasie, czyli dopiero jak tak naprawdę poznałam proces Brain Game, zrozumiałam, że tą zmianę mogłam przeprowadzić nie tyle nawet szybciej, co dużo bardziej w zgodzie ze sobą i w harmonii ze sobą. Natomiast wtedy oczywiście nie miałam tej świadomości i postąpiłam w taki sposób. Natomiast oczywiście jestem bardzo wdzięczna za drogę, którą przeszłam, bo ta droga zaprowadziła mnie dokładnie do miejsca, w którym jestem. Więc teraz mam dla Was takie pytanie do refleksji. I naprawdę Was zachęcam, żeby się nad tym zastanowić. Jeżeli macie w ogóle jakąś kartkę papieru, długopis gdzieś niedaleko, to zachęcam, żeby sobie w ogóle zanotować odpowiedź. I pytanie brzmi, jeżeli strach nie byłby przeszkodą i mógłbyś wszystko zyskać, a nic stracić, to jaką decyzję byś podjęła w tym miesiącu? Zastanów się proszę przez moment nad odpowiedzią. Może powtórzę. Jeżeli strach nie byłby przeszkodą i mógłbyś wszystko zyskać, a nic stracić, to jaką decyzję podjąłbyś w tym miesiącu? Jeżeli chcesz, to zapraszam Cię serdecznie, podziel się na czacie swoją odpowiedzią. A jeżeli nie czujesz takiej gotowości, to jest absolutnie ok. Zapisz sobie po prostu tą odpowiedź dla siebie, bo to może być naprawdę ważna decyzja, którą może warto kiedyś rozważyć. Natomiast jeżeli zdarzy się, że strach nas zatrzyma przed jakąś decyzją, to często uruchamia się jeszcze jeden taki ciekawy mechanizm, który też można nazwać właśnie mitem, przekonaniem. I on mniej więcej brzmi tak, że jesteśmy 100% kreatorami naszego życia. Nie wiem, czy się kiedyś zetknęliście z takim przekonaniem, czy z takim mitem. Bo co tworzy to przekonanie? To przekonanie tworzy bardzo intensywne napięcie i to napięcie jest takim napięciem zamrożenia, zatrzymania. I dodatkowo jeszcze ten mechanizm
bardzo często wywołuje w nas takie mocne poczucie odpowiedzialności totalnej. No i co to znaczy odpowiedzialność totalna? To znaczy, że jeżeli w moim życiu coś nie działa, coś jest nie tak, tak jakbym chciała, to znaczy, że ja jestem w 100% za to odpowiedzialna. To znaczy, że to jakieś moje działania na to wpłynęły. To znaczy, że ja pewnie za mało, nie wiem, manifestuję, medytuję, albo za mało odczuwam pozytywnych emocji, albo za dużo myślę negatywnych myśli, czy czuję negatywnych emocji. Może się właśnie uruchamiać taki mocny mechanizm. I ja właśnie w ogóle w swoim życiu, szczególnie na początku swojej w ogóle ścieżki rozwoju osobistego, bardzo mocno właśnie wierzyłam w to przekonanie. Ono było bardzo mi bliskie. A dlaczego tak się stało? No bo kiedy weszłam na ścieżkę rozwoju osobistego, to nagle zauważyłam, że źródło szczęścia nie jest poza mną, tylko jest we mnie. Też zauważyłam, że jeżeli ja zmieniam perspektywę, z jakiej patrzę na życie, to też moje życie zaczyna się zmieniać. I dodatkowo jeszcze zaobserwowałam bardzo wiele sukcesów takich manifestacyjnych w moim życiu. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład udało mi się kiedyś wykreować dużą kwotę i dokładnie taką kwotę, jakiej potrzebowałam, na wyjazd bardzo drogi, o którym marzyłam. I oczywiście takie sukcesy bardzo mnie motywowały do dalszego działania, do dalszej kreacji, do dalszego manifestowania. No i co robiłam? Stwierdziłam, że tak, jeżeli to działa, no to teraz muszę medytować jeszcze więcej, afirmować jeszcze więcej, jeszcze dłużej być na wysokich wibracjach, żeby tylko właśnie wykreować wszystko w moim życiu tak, jak chcę. No i co się wydarzyło? Pojawił się w pewnym momencie problem, dlatego że okazało się, że na przykład mój sklep internetowy nie radzi sobie tak idealnie, jak ja bym tego oczekiwała. Albo na przykład, że ja nadal nie mieszkam w domu, o jakim marzę, mimo że ja go codziennie wizualizuję i codziennie się nim łączę w tym potencjale wszystkich możliwości. No i co to wywoływało we mnie? Olbrzymią frustrację. Olbrzymie takie obwinianie siebie i zastanawianie siebie, co jest jeszcze ze mną nie tak. Gdzie jeszcze jest jakiś element, którego nie zrozumiałam, nie pojęłam, że właśnie jeszcze go nie wdrożyłam, żeby wreszcie wykreować to, o czym marzę. No i chciałam teraz Was zapytać, czy Wy może też mieliście kiedyś takie przekonania albo takie myśli się pojawiały, że co ja jeszcze w sobie muszę naprawić albo uzdrowić, aby wygenerować czy wykreować życie, o jakim marzę. Podzielcie się proszę odpowiedzią tak albo nie na czacie. Będę ogromnie wdzięczna. Bo jeżeli tak, no to znaczy, że nie jestem sama. To znaczy, że więcej osób też tak miało, też tak doświadczało. Więc to jest naprawdę bardzo popularny mechanizm, który wprowadza nas bardzo mocno właśnie w to napięcie takiej odpowiedzialności totalnej. I tak naprawdę moja perspektywa zmieniła się dopiero wtedy, kiedy poznałam nauki Matta i Joy Kahn, którzy są autorami właśnie programu Brain Game. I dzięki nim, a potem dzięki przejściu w ogóle przez cały program Brain Game, nagle zrozumiałam na bardzo głębokim poziomie, że ja tak naprawdę nie jestem 100% kreatorem mojego życia, tylko jestem współkreatorem, jestem współtwórcą mojego życia i nie mam kontroli nad wszystkim i nie jestem w stanie wszystkiego wykreować dokładnie tak, jakbym chciała, bo po prostu nie mam kontroli nad całym życiem. I dla mnie jakby ta wiedza, ta świadomość była niesamowicie uwalniająca. Dała mi bardzo dużo ulgi i bardzo dużo takiego właśnie poczucia, że można przecież współkreować ze wszechświatem w taki sposób bardzo w harmonii z nami, w zgodzie z nami i że to naprawdę daje bardzo dużo satysfakcji. Więc dla mnie to był akurat bardzo duży przełom.
Natomiast tak idąc jeszcze dalej za mitami, o których wspomniałam, że będę mówić, to często jak pojawia się właśnie ta odpowiedzialność totalna, jak ją nazwałam, to często może również pojawić się kwestia relacji z innymi ludźmi. I jeżeli właśnie to się pojawi, ten konflikt się pojawi, to wtedy napięcie może się nawet podwoić. A jaki dokładnie tutaj mit czy przekonanie mam na myśli? Chodzi mi o przekonanie, które mniej więcej może brzmieć tak, że jeżeli ktoś albo coś mnie mocno uruchamia, czyli mocno irytuje, denerwuje, wywołuje bardzo intensywne, negatywne emocje we mnie, czy też jak tak się mówi teraz fajnie, triggeruje, to znaczy, że ta osoba czy ta rzecz nie jest dla mnie dobra i powinnam się tego jak najszybciej pozbyć. Nie wiem, czy się spotkaliście z takim podejściem, z takim przekonaniem. Bo ja w ogóle obserwuję bardzo szeroko teraz, że często pojawiają się takie hasła, że jeżeli ktoś Cię triggeruje, to odejdź, bo to jest właśnie przejaw miłości do siebie. Ale oczywiście chcę tutaj mocno zaznaczyć, że nie chodzi mi absolutnie o żadne relacje, które są w jakikolwiek sposób przemocowe na jakimkolwiek poziomie. Ja mówię o takich zwyczajnych relacjach z ludźmi, gdzie nagle ktoś mnie czymś irytuje. I chciałabym, żebyśmy się właśnie na chwilkę zatrzymali i zastanowili nad tym, czy na pewno właśnie zostawianie, odchodzenie to jest najlepsze rozwiązanie. I czy to jest rzeczywiście przejaw miłości do siebie. I nie wiem, czy się zetknęliście właśnie z takim określeniem, które ja kiedyś poznałam i bardzo mi się spodobało. Mianowicie jeden z moich dawnych nauczycieli powiedział, że osoby, które najbardziej nas denerwują, to są tak naprawdę dupoanioły. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś to określenie, ale mi się mega spodobało to określenie i stwierdziłam, że na pewno je zapamiętam właśnie dzięki temu i często je przytaczam. I co tutaj się pojawia? Bo tutaj jest bardzo ciekawy mechanizm, bo nasze serce mówi, to jest coś ważnego, a nasz umysł mówi, uciekaj, więc mamy konflikt. I to jest właśnie sedno tego konfliktu, że serce mówi, tu jest coś ważnego, zatrzymaj się, a nasz układ nerwowy nawet krzyczy, uciekaj. I takie przykłady z mojego życia, które mi przychodzą do głowy, to na przykład kiedyś bardzo mocno mnie irytowało, jak osoby mówiły bardzo wolno albo bardzo odbiegały od tematu. Szczególnie jak prowadziłam procesy rekrutacyjne, czyli prowadziłam rozmowy rekrutacyjne z takimi kandydatami i oni właśnie bardzo mocno odbiegali od tematu często właśnie w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. No i co ja robiłam? Ja wtedy taką osobę sprowadzałam na wątek, o którym rozmawialiśmy, czyli jej przerywałam. No i właśnie tak się zachowywałam w trakcie takich rozmów. No a potem też się okazywało i były takie momenty, że na przykład ja rozmawiałam z kimś, wypowiadałam się na jakiś temat, a nagle ktoś mi przerywał i na przykład mi poprawiał albo starał się jakoś zmienić mój tok wypowiedzi. I to mnie, pewnie sobie możecie wyobrazić, też bardzo mocno irytowało. I tak naprawdę zajęło mi wiele lat, aby sobie w ogóle uświadomić, że ja dokładnie robię tak samo. Czyli, że to nie jest tylko mechanizm, który mnie irytuje w innych, ale ja dokładnie to samo robię. I właśnie ta świadomość w takich sytuacjach to jest w ogóle klucz, bo ta świadomość jest w ogóle pierwszym krokiem do zmiany. Bez świadomości ani rusz. I też jeszcze przychodzi mi jedna historia do głowy, że był taki okres w moim życiu, kiedy jedna grupa moich znajomych też mnie zaczęła mocno irytować. A dlaczego? Dlatego, że w trakcie naszych wspólnych spotkań oni traktowali moje życie jak anegdotę, powód do żartów, do śmiechu. No i oczywiście, jak sobie możecie pewnie też wyobrażać, nie tylko mnie to mocno irytowało, ale także czułam się mocno urażona, to mnie po prostu bolało.
I wtedy absolutnie nie byłam jeszcze gotowa na tą świadomość, żeby się zatrzymać, że to jest jakaś ważna informacja dla mnie. Dopiero po latach uświadomiłam sobie, że właśnie wtedy, kiedy ta grupa znajomych w ten sposób się zachowywała, to ja właśnie wtedy nie znosiłam swojego życia. Ja nie byłam szczęśliwa. I dopiero po latach, jak zaczęłam wreszcie kochać siebie, kochać swoje życie, to nagle się okazało, że spotkania z tymi znajomymi są bardzo przyjemne i bardzo fajne. A bo ja jeszcze nie wspomniałam o tym, że co ja zrobiłam, bo ja poszłam za moim w ogóle układem nerwowym wtedy. Czyli ja po prostu urwałam z nimi praktycznie większość kontaktów, bo po prostu nie chciałam funkcjonować w tej atmosferze. No bo właśnie wtedy nie miałam jeszcze tej świadomości, że to jest bardzo ważna informacja dla mnie. Więc właśnie świadomość jest bardzo istotna, dlatego teraz znowu chciałam Wam zadać pytanie i oczywiście możecie się podzielić odpowiedzią na czacie, ale nie musicie, ale bardzo Was serdecznie zapraszam, bo to też bywa uwalniające. Mianowicie pytanie brzmi, co Was najbardziej irytuje w innych ludziach? Co to jest? Może krytyka? Może ocena? Może kontrola? Może brak uwagi? A może zupełnie coś innego? Tak jak mnie irytowało, że nie wiem, ktoś za wolno mówi albo odbiega od tematu. Więc zastanówcie się przez moment. Oczywiście zapraszam do podzielenia się na czacie, ale jak nie czujecie takiej gotowości, to jest ok, po prostu sobie zanotujcie tą odpowiedź, bo ona naprawdę jest bardzo ważna, bo tak jak wspomniałam, świadomość jest tutaj kluczem i świadomość jest pierwszym krokiem do zmiany. Bez niej ani rusz. I chciałam się jeszcze z Wami przy okazji właśnie tego mitu podzielić jeszcze jednym bardzo żywym mitem, szczególnie właśnie w środowisku rozwoju osobistego. I nie wiem, czy słyszeliście takie hasło, że świat zewnętrzny jest Twoim lustrem. Słyszeliście? Bo ja pamiętam, jak jakby usłyszałam to hasło i zawsze nie mogłam go zrozumieć. O co w tym chodzi? Bo tak na logikę. Jeżeli świat zewnętrzny jest moim lustrem, to oznacza na przykład, że jeżeli w moim bliskim otoczeniu na przykład przebywa osoba cały czas, która jest mocno agresywna, to oznacza to, że najprawdopodobniej ja mam jakieś nieprzepracowane problemy z agresją. Tak można by to rozumieć. Czyż nie? Natomiast absolutnie to jest niedobra interpretacja, bo świat zewnętrzny absolutnie nie jest odzwierciedleniem naszego wnętrza. Lustrem, czy też informacją w ogóle na nasz temat jest to, jak my reagujemy na to, co się wydarza w naszym świecie zewnętrznym. Bo tak jak już wcześniej też mówiliśmy o tym, że świat zewnętrzny po prostu się wydarza, my nie mamy kontroli nad wszystkim. Natomiast nasza reakcja na to, co się wydarza w naszym świecie, jest bardzo istotna. I właśnie ta reakcja jest właśnie lustrem. I właśnie na temat luster też będziemy się na bardzo głębokim poziomie uczyć w trakcie procesu Brain Game, dlatego że tych luster jest naprawdę dużo. To nie jest tylko jedno lustro. W ogóle 2 moduły są poświęcone typowo lustrom, bo to jest bardzo ważny temat. Tylko my tutaj będziemy patrzeć na lustra troszkę w inny sposób. Będziemy patrzeć na to, jaki konflikt się pod nimi kryje. Czyli co tam jest. I właśnie dzięki temu będziemy mogli w ogóle dokonywać jakichś zmian. Bo bardzo istotne jest właśnie we wszystkich takich sytuacjach, które nas triggerują, żeby nie działać z automatu. Bo jeżeli działamy właśnie z automatu, to właśnie wchodzimy w ten wir tego, co się wydarza. Natomiast jeżeli nauczymy się, a właśnie tego uczymy się w trakcie Brain Game, jak rozumieć to, co nas odpala, co nas triggeruje, co nas irytuje, aby właśnie dostrzec, jaki konflikt się pod tym kryje i aby w ogóle móc go w jakiś sposób rozpuścić.
I teraz chciałam jeszcze nawiązać do ostatniego mitu, który uważam też jest bardzo istotny właśnie w kontekście napięcia, o którym tutaj dzisiaj mówimy. Mianowicie ten mit, czy to przekonanie brzmi mniej więcej tak, że cały czas muszę coś w sobie naprawiać, uzdrawiać, bo cały czas coś ze mną jest nie tak. Nie wiem, czy zetknęliście się z takim przekonaniem, z takim mitem, bo ja mam wrażenie, że on jest mega popularny w ogóle w rozwoju osobistym, że w rozwoju cały czas chcemy się naprawiać, uzdrawiać, cały czas potrzebujemy właśnie coś jeszcze, bo cały czas nie jesteśmy wystarczający. I właśnie ten mit, to przekonanie buduje w nas bardzo mocne napięcie związane z uczuciem wstydu, jak również permanentnej niewystarczalności. I to jest naprawdę bardzo, bardzo mocne uczucie i ja naprawdę tego doświadczyłam też w swoim życiu bardzo mocno na wielu etapach mojego rozwoju osobistego. I pamiętam, że właśnie cały czas chciałam non-stop doświadczać kolejnych poziomów, kolejnych technik, kolejnych praktyk, właśnie żeby coś w sobie jeszcze uzdrowić, coś naprawić, bo jak uzdrowię, naprawię jeszcze, no to już będzie lepiej. I właśnie w głowie pojawiało się takie hasło, że ja cały czas jeszcze nie jestem taka, jaka być powinnam. I co jest ciekawe w ogóle, ten mechanizm moim zdaniem bardzo mocno przypomina to, co się dzieje w korporacjach. Bo w korporacjach mamy KPI, czyli wskaźniki jakości, targety, a w rozwoju osobistym mamy doświadczenia mistyczne, praktyki, techniki, czy kolejne poziomy, czy wibracje na przykład. I co jest ciekawe, ten mechanizm jest naprawdę taki sam, jedynie dekoracja jest inna. Więc naprawdę warto się temu przyjrzeć. I w związku z tym mam do Ciebie kolejne pytanie. I to pytanie brzmi: co Ty najczęściej próbujesz i chcesz w sobie naprawić? I odpowiedz sobie szczerze na to pytanie. Oczywiście zapraszam do podzielenia się na czacie, jeżeli czujesz gotowość. Natomiast przede wszystkim sama odpowiedz sobie na to pytanie. Co Ty najczęściej próbujesz w sobie naprawić? Bo to jest bardzo, bardzo mocne napięcie, które się pojawia w nas. No, dziękuję za komentarze. To jest naprawdę, naprawdę mocne. I chciałam właśnie tak zatrzymać się właśnie przez chwilę przy tym micie właśnie naprawiania ciągłego siebie. Bo to jest taki właśnie mit, że nam się wydaje, że dzięki temu rośniemy, dzięki temu się rozwijamy. A tak naprawdę rozwój nie jest związany z naprawianiem siebie. Rozwój związany jest z integracją. I prawdziwa przemiana, naprawdę na bardzo głębokim poziomie pojawia się wtedy, kiedy przestajemy siebie traktować jak projekt do poprawy. I dla mnie było to naprawdę bardzo ważne, jak zaczęłam to rozumieć, a właśnie zaczęłam to rozumieć dzięki naukom Matta i Joy Kahn i dzięki programowi Brain Game, tak naprawdę już na bardzo głębokim poziomie. Bo właśnie chodzi tutaj o to, żeby wyjść z trybu naprawiania siebie i przejść do zauważania konfliktu i dostrzegania właśnie, co się kryje pod tymi różnymi triggerami, problemami naszymi, czy takimi wrażeniami, że coś jest w nas niedoskonałe. Bo teraz tak podsumowując wszystkie te mity, o których powiedziałam, to nie wiem, czy zauważyliście, ale one mają naprawdę jeden bardzo mocny wspólny mianownik. I jaki to jest mianownik? Że wszystkie tworzą konflikt. A jak pamiętacie, konflikt to napięcie, a konflikt to nie brak gotowości. Więc właśnie chodzi o to, moim zdaniem,
bazując na moim doświadczeniu, że chodzi o pracę nad konfliktem. Chodzi o to, aby rozpracować go, żeby zobaczyć, co się kryje pod spodem, a nie nieustannie i bez końca naprawiać siebie. I właśnie takie rozwiązania, takie podejście dał mi proces Brain Game. I dlatego zdecydowałam się stać się jego certyfikowanym coachem, dlatego że ja personalnie doświadczyłam olbrzymiej transformacji. Doświadczyłam tego, że wreszcie odzyskałam kontakt ze sobą. Wreszcie zrozumiałam, czego ja tak naprawdę potrzebuję, o czym marzę, jakie są moje cele i że tak naprawdę mogę współtworzyć życie ze wszechświatem w bardzo harmonijny i spójny ze mną sposób. Nie muszę się siłować ani ze sobą, ani ze światem. I to było dla mnie niesamowicie uwalniające. Więc jeżeli czujesz właśnie, że taki proces mógłby być dla Ciebie, to Cię serdecznie zapraszam. Może w 2 słowach w ogóle powiem, czym jest Brain Game. Bo Brain Game to jest transformacyjna gra umysłu. To jest 10-tygodniowy program, na który składa się 10 spotkań na Zoomie. To są bardzo interaktywne spotkania w kameralnej grupie, gdzie pracujemy bardzo blisko. Każdy uczestnik do każdego spotkania dostaje podręcznik kursu, który zawiera temat przewodni na dany tydzień, wszystkie materiały z spotkań online, jak również ćwiczenia do pracy własnej. I wszystkie nagrania z każdego spotkania, wszystkie materiały są dostępne dla każdego uczestnika na zawsze. I co jest jeszcze bardzo ważne, o czym chcę wspomnieć, że dla każdego uczestnika będzie również darmowe uczestnictwo w każdej przyszłej edycji Brain Game, jaką poprowadzę. Więc to jest moim zdaniem naprawdę niesamowity bonus, bo ja tylko się podzielę swoimi doświadczeniami, że ja sama jako uczeń przeszłam proces Brain Game 3 razy. I muszę przyznać, że za każdym razem na zupełnie innym poziomie go doświadczyłam, więc wiem, jakie to jest ważne, więc dlatego każdy uczestnik będzie mógł korzystać z przyszłych edycji prowadzonych przeze mnie bezpłatnie zawsze. I ostatnią edycję prowadziłam w zeszłym roku. I jeżeli chcielibyście poznać nie tylko właśnie moją opinię, ale także opinię uczestników, którzy brali w niej udział, to na mojej stronie w zakładce właśnie Brain Game, zresztą umieszczę tą stronę pod tym nagraniem, możecie sobie poczytać opinie osób właśnie z edycji pierwszej, która odbyła się w zeszłym roku. Zresztą chyba kilka osób też jest obecnie na live, które brało udział w tej pierwszej edycji. I oczywiście także w tym linku będzie możliwość zapisania się do kolejnej edycji. A kiedy jest kolejna edycja? Dokładnie za 2 tygodnie. Startujemy 3 marca, więc czasu już nie jest bardzo dużo. Więc jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, to Cię serdecznie zapraszam do udziału. Na tej stronie jest możliwość także zapisu, jest możliwość płatności jednorazowej, która wynosi 3500 zł, albo można też zapłacić w 9-miesięcznych ratach po 430 zł każda rata. I jeżeli pojawia się w Tobie taki głos, że okej, fajne to, ale nie czuję do końca gotowości, to pamiętajcie o tym, o czym mówiliśmy na samym początku, że nie musimy nigdy czuć 100% gotowości, dlatego że to jest właśnie ten mit, że my cały czas staramy się być gotowi i wtedy wszystko odkładamy, nawet to, co jest dla nas dobre. Więc jeżeli czujesz, że to z Tobą rezonuje, to bardzo Cię serdecznie zapraszam. Tak jak wspomniałam, będzie to kameralna grupa, bo chcę, żebyśmy pracowali bardzo blisko ze sobą i oczywiście także poza tymi spotkaniami będzie stworzona też taka grupa do pracy wspólnej, czyli właśnie w trakcie tej pracy wspólnej będziemy mogli też się wymieniać doświadczeniami, pytaniami, wyzwaniami, ale także sukcesami z całego przebiegu Brain Game, więc to jest też proces grupowy, który się zadziewa właśnie w osobnej grupie, która jest oczywiście zamknięta. I zapisy zamykam 3 marca o godzinie 12, chyba że wcześniej zbierze się grupa,
co jest oczywiście bardzo możliwe, więc jeżeli czujesz, że to dla Ciebie, to po prostu nie zwlekaj z decyzją, bo najważniejsze, że chcesz przestać walczyć z napięciem i przestać walczyć ze sobą, bo jeżeli tak jest, to znaczy, że ten program najprawdopodobniej jest dla Ciebie, więc Cię serdecznie zapraszam. A teraz chciałabym otworzyć tutaj przestrzeń na pytania. Bardzo chętnie odpowiem na pytania dotyczące właśnie naszego tematu, czyli napięcia, decyzji, ale także brain game. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam na czacie, napiszcie. A jeżeli teraz nie będą się pojawiały jakieś pytania od razu, a może nasuną się za jakiś czas, nasuną się już po zakończonym tym live'ie, to zawsze możecie zostawić pytanie w komentarzu do tego nagrania, bo będzie to nagranie dokładnie w tej samej zakładce, w zakładce na żywo. I tam będziecie mogli po prostu w komentarzu napisać swoje pytanie. Ja obiecuję odpowiadać na każdy komentarz, na każde pytanie, więc serdecznie zapraszam też ewentualnie do pytań pod nagraniem. Albo oczywiście także możecie napisać do mnie bezpośrednio na maila na adres kontakt@zenioanna.pl. Oczywiście też adres mailowy umieszczę w opisie później do tego nagrania. Więc zapraszam też do bezpośredniego kontaktu ze mną, jeżeli będziecie woleli w ten sposób zadać pytanie, a nie właśnie w komentarzu. I jeżeli, bo nie widzę w tym momencie pytań żadnych na czacie, więc być może, że albo ktoś pisze, jeszcze nie zdążył napisać, to oczywiście, jeżeli się pojawi pytanie, to chętnie odpowiem. Natomiast jeżeli nie, no to chciałabym, żebyśmy powoli zamykali nasze spotkanie i żebyśmy zamknęli je dokładnie w ten sposób, jak je zaczęliśmy. Czyli tym pytaniem proszę jednym słowem napisz na czacie, jak się w tym momencie czujesz. Ale tylko jedno słowo, bez tłumaczenia. O, dziękuję. Mnie też ogarnął spokój, bo powiem Wam i przyznam się szczerze, że miałam w sobie bardzo dużo też strachu i ten mój układ nerwowy przed tym live'em też szalał i chciał, żebym uciekała. Dziękuję, Basiu, zaciekawiona. Pięknie. Pamiętajcie, że każdy stan jest właściwy. Tutaj nie ma złego stanu, nie ma stanu, który jest nie taki. A i jeszcze wspomnę, bo o tym nie mówiłam, że jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany prawami wszechświata, to 26 lutego zaplanowałam sobie kolejnego live'a, którego typowo poświęcę właśnie kilku prawom wszechświata. Będę na nie patrzeć z innej strony, z innej perspektywy, więc bardzo Was serdecznie zapraszam, jeżeli jest to temat, który też Was interesuje. Wkrótce podam szczegóły, więc 26, ewentualnie lutego możecie sobie zapisać tą datę, pewnie też się odbędzie o godzinie 18, ale niedługo, mówię, udostępnię szczegóły. A teraz, jeżeli właśnie nie widzę żadnych dodatkowych pytań i też widzę, że już nie chcecie się niczym dzielić na ten moment, więc chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za Waszą obecność. Jestem ogromnie wdzięczna za to, że jesteście tutaj ze mną. Jestem też wdzięczna sobie. Naprawdę to był cudowny czas dla mnie i mam nadzieję, że dla Was też. Natomiast teraz chciałam Wam już podziękować i przesłać Wam bardzo, bardzo dużo miłości.